Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар. Қайырлы кеш, қадірлі өнер сүйер қауым. Бүгін сіздер өнер өлкесінде өз орны бар, жүректеріңізді сұлу әнмен құлақ құрышын қандырар, әуенді үнімен баурап алған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Бағдат Сәмединқызының өнерін тамашалауға келіп отырсыздар. Алғашқы өнерін көркем өнерпаздар үйірмесінен бастаған Бағдат тау мен күнге, гүл мен жапырақ сылдырына ғашық болған сезімін ән қасиетінен тауып, әнді тек әсем шырқау ғана емес, айтылар әні қанат қағу үшін оны тыңдау да өнер екенін түсінген еді. Содан болар ән әуенімен үндес өзекте шыққан өлең жолдары өмірге жаңа үн, жаңа мазмұн сыйлап, жерге төгілген моншақтай бірде көкке ұшқан аққулардай әсер ететін Бағдаттың әсем дауысымен тұсауы кесіліп, ел жерді еркін самғап жүр. Иә, Бағдаттың Бағдат аты есімі өнер адамдарының ішінде қандай сирек болса, дауысында да өзіндік әуен бар. Халқымыздың мақтанышы болған Қазақстан Республикасының халық әртісі Рабиға Есімжанова рухындағы әнші. Өмірге деген махаббат сиқырлы сазбен көкіректе жатталып, жібектей сылдырлап, мақпалдай жағып, әр тыңдарман көңіліне еріксізден ұялап жататын Бағдаттың әндерінің бәрі ел, жер, табиғатқа деген сүйіспеншілікке толы. Талай шетел сахналарында да қазақтың халық әндерін шашу шашып, қазақ ән өнерін паш етіп жүрген Бағдат бауырлас елдерден де ән үйреніп, сол әндерді сол жердің қызындай тамылжыта орындағанда, сол елдің ешбір әншісінен кем түспейтіні де ғажап. Сондықтан да көрерменнің жан сезімін арбап, өнердегі өзіндік өрнегімен, орындау мәнерімен көрініп, Қазақтың мемлекеттік Қазақ концерт гастроль бірлестігінде 20 жылдан аса жемісті еңбек етіп жүрген Бағдат бүгінде мынау зәулім сарайға әндерін жанына серік, жүрегіне қуаныш қылған көрермендерін жинап, әннің үнжу маржандарына толған жүрегіндегі ән сарайын ашпақ. Алайда әрбір өнер шебері қаншама шаһар, қаншама жарқыраған сахна, талай мыңдаған қауым алдында өнер көрсетіп жүрсе де, өзі кеш иесі болған сәттерде қол ұшын берер, тірек болар әріптерсіз жүре алмайтыны белгілі. Сол себептен де Бағдаттың бағдарламасын сүйемелдеу мақсатымен Қазақтың фольклорлық этнографиялық отырар сазы оркестрі көркемдік жетекшісі, бас дирижері, Кеңес одағының халық әртісі, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының және дүниежүзілік фестивальдардың лауреаты Нұрғиса Тілендиевтің басқаруымен келіп отыр. Жамбыл Угаяй орындайтын Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Бағдат Сәмединова, сүйемелдейтін фольклорлы этнографиялық отырар саз оркестрі дирижері Жалғасбек Бегендіков. Сахнада Бағдат Сәмединова. Thank you.
Лендиев, Қадыр Мырзалиев, Алты Бақан. Yeah.
ұмытпа, ұмытпа махаббатты. Достыққа шөлдейтін жаныңды беремін мен. Мен үшін сөнбейтін от көрдім жүрегіңнен. Жаныңмен танысынды есім ал мен дей досынды. Жас көңіл шалқыған, шалқыған теңіздерсін. Ұмытпа, ұмытпа ол күнді, ұмытпа, ұмытпа махаббатты. Есім алаң мабақты, жас дәурен ғашап шақты. Ұмытпа, ұмытпа ол күнді. Ұмытпа махаббатты. Ай, нала юн берек.
екем. Жаласы бұстырғай сен екен деп қаламын, ақсақалды шал көрсем керекем деп қаламын. Thank you.
Бағдаттың бүгінгі шығармашылық кешіне бауырлас қырғыз елінен арнайы келген өнер жолындағы әріптесі Қырғызстанның халық әртісі Саламат Садықованы сахна төріне шақырамыз. Көрсөм деп тартат көңілім бақтаны тез.
күліп қой жүг өзіме, бақтан айған сұлы. Таңда бұл болса, яраша.
шау әлде ға. Өтті жалғам, кештім сайрам, уашыркін боз балау, жастықтың әсері. Шыркын салдыма сайран-ау. Көл жағалай бітеді ай, көкше құрақ, ән салмағын қа. Қозыбайдың үйінде мәжер әсбабы, әне дау сонда салған ау. Қалқашау әлі де қалшам. Өтті жалқам, кештім сайрам, уашыркін боз балам, жастықтың әсерімен ау, уашыркін салдым. Қарасы көзімді үлекі қарасы.
жастың баласына таратылған. Көмбіріне ақын едім о дүние. Thank you.
сендер, байлаған сендер бұл елде. Жерім деп менің соғады мәңгі жүрегім. Тілегі сендер бұл елдің. Жары сендер, назары сендер, базары сендер бұл елдің.
Жолба өзіңе
Сәлем айтып, ән қалады.
ғажап көркіңді, көңілім құстай серпілді, шойдың ескі дертімді. Қидым сонан бәр үшін бір тамаша, әл үшін өз қолыңа еркімді. Қидым сонан бәр үшін бір тамаша, әл үшін өз қолыңа еркімді. Hey.
мен сені жүрмін әлі, алай дүлей сол шақты. Сол шақты кім оғады, ақылыма бағынбай, бағынбай асау жүрек, кеудемді де бозардай, бозардай бол қонады. Өткен күннің білсем де, сезсем де оралмасың. Арландамын адам бол, адам бол жаралғансың. Мені мұңға батырым, жаным ол қалай жүрсің. Қарақат көз ай мені, қара көз қолаң шашым. Қарақат көз ай мені, қара көз қолаң шашым. Өткен күннің білсем де, сезсем де оралмасың. Армандамын адам бол, адам бол жаралғансың. Мені мұңға батырым, жаным ау қалай жүрсің. Қарақат көз ай мені, қара көз қолаң шашым. Қарақат көз ай мені, қара көз қолың шашым. Қарақат көз ай мені, қара көз қолың шашым. Hola.
басымда бұл әлім ескек ойнақта басалатан ажеде дәрі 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 дәрі
Қайрабай
жаман, ебіренем, көңілдәмін, өмір өлім, ел жүрейді жан жүрегі. Өмірімді, ән гүлімді, тағдырымды, тағдырымды туған ел. Нен аңсайды, нені тілеп, нені іздейді, неге жүдеп, өмірімнің кір жан жүрегі. Тағдырымды туған ел. Болашағым келер күнге, арман мұрат сенерімде, сенсің елім жан жүрегі. Сағынышпен егізінде туған ел. Арнаймын саған өмірімді, ән гүлімді, тағдырымды, тағдырымды туған ел. Арнаймын саған өмірімді, ән гүлімді, тағдырымды, тағдырымды туған ел. Қашанда бағдарған тайғырым.
намысың, жан намысың, жерде ес сақтамысың қайғыны. Бабалардың, даналардың қолдасын, әруағы тайғыны. Жазиралы дала.